pustite mikrofon gospodinu koji je master Aikida ili kako se to već zove u Aikido rječniku. Evo, počela raditi. Trebamo malo vremena, nije on tak brz ko vi. U ime Aikido društva Zagreb vas pozdravljam, zovem se Marijan Kudrna i mi inače vodimo i djelujemo u gradu Zagrebu i širom Hrvatske već preko 23 godine. I evo želim vam prikazati jednu, mi zovemo nenasilnu vještinu koja je jako dobra i za djecu, pa evo želim da uživate. Možda se još poslije sjetim nešto pričati, ali... Malo je djeca. Jedna od bitnih stvari u Aikidu što radimo, kako sigurno prizemljiti, pa evo sada imamo laganu demonstraciju raznih vrsti padova, metodički, tako da svaka osoba koja je motorički dosta nesigurna može nakon nekog vremena naučiti padati sigurno. Sad ćete vidjeti demonstraciju nekih osnovnih tehnika koji su vrlo specifične za Aikido vještinu. Znači tehnike se rade na takav način da koristite energiju partnera koji ulazi u vaš prostor i nemate konačnu ideju da nekoga ozlijedite dovršite ga sa šakom, polugom ili udarcem ili bilo čim, nego jednostavno samo ga ispratite dolje na pod. Na taj način stvarate novu situaciju koja je malo manje agresivna. To je jedan od dobrih načina kako širiti nenasilje. Da bi mogli raditi takve tehnike, mi osobno moramo raditi na sebi da budemo nenasilni um. Šta to znači? Na treningu radimo vježbe disanja, radimo meditaciju. Može i pljesak. Malo da se opustimo. Nekaj od tega. Manj ne skozi govorila,
diciamo la struttura, perché tombola poi... Jel to to što sam ja rekla da... To bilo je za drugi kio. Però sei una... Napadi mogu i biti različiti s prednje strane, straga za vrat, hvatao s dvije ruke jednom. Znači ima puno mogućnosti kako da riješimo problem. Ono što vidite kod njih dvojice na kraju je jako bitna ta smirenost, da se smiri situacija. Sad ja moram ići raditi. Samo tanti što kako tu zajedno, kako je pa je ovo
to vprašal, kaj ti ste, to me tisto, da tam zaradi ni problema, da bo porabili za tole praktično. Ne bo več, ne bo več. Samo je dobro, sad spustimo. Severte me smija, za to. Saša i Brna igra u nogomet tamo. Marko, dođi ovdje. Možda. Znajte vara. Carlo. Это ба, лучше было. Гол бузички. Что вы разумеете? Не говорю за принцип. Svi u magu. Sve naše slovenke, niti što su da nam ne znala da se govori.